Mokoli Muti Uncle upon Kawang, Onexunka, and the Tongara. I will not cope. Sota Yaprekatal Sega, Chinti Plaza, Jematanai. Hingga bahai tongbai khajani marate kijing samkha khaynaro ba jotana kaham kurungna tangna hanai hingga sumtini salainai real hero Topon Debroma sini takhok no tuyoi abong kha bo ageo sakriya koinai rang pusa tongma bai tuak nungoi koborungoi nogo bihi busano sato kahanai chung abo to lai thangnai salogo video rok nugui mangkha apno tuyoi botabo wan sugoi haina hai taiwisa office bini office amba sawo thangai join khai ka hanai tabuk chung taisa update mangkha tai botabo belakino agin tomung tai tonglia tabuk ge tomung slaijak nai hinoi abo sawoi bo haina hai taiwisa kap phirka apno tui chung tini kaham ke in video no naile nai norok ge nai toni ba option in sikon sa video no pulan sini paithak jara faiding ke chung tabuk nai nele gana video no sini takhok Sopon Debroma tam hone kok saka Miyawo thangai bo soilangtawo thangai office join rikha ambasao sir nang miya je join ripro nini office ni borok rogle nono bhaike lamsoka Jota hambai marika na Fade Jota thangmani bagai ang Mokoli Muti Uncle upon Kawang, Onexunka, and the Tongara. I will not cope. Sota Yaprekatal Sega, Chinti Plaza, Jematanai, Anna Matan Chinai, Tabung Nay, Angyak, Tizamia, Mampaya, Hango, Lamano, Agani, Swangmong Lama Himia, O Lamano, Soy Lama, Ang Pronai, no Pabedi, and Loga, Nang Mia. Belekeno hambai ke obong kha bo mia join rikha join ripru bono belekeno office ni borok rogbo khagbai khugbai keno lamsoka haike nang mia sik jora join ria khusani sikang sing khnaka nang rail line ni no kaisa samungo duty tong tongmani abo toma samung sar abo no joto je rail phanai nungnai abo bukta parongi 5 number odobang duty jau and that's when I did one out sloping mane 20 o kota number onko do 20 to 119 tin number jani aro onko jak o lama kakhale thangjak ara ang duti do an cherai tongo an basla mobile thangani ho sal o ni terrible logi thango o belekeno Mane tam hunai bukhau duksa nangma kahengkha bo chakri thangya ngui tongui thangmaya ngui tongui bini duty a relo ne relo bo ma tongjaka a je rel muruk thani bini busla bobo tongo nangmano horo thango bo thango horo thango salo thango kubuja kubuina na nin bung tamo lopnai lopnai je borom ganang sar superhero chini jotoni superhero bo office join refika obongkha belekeno kotorko hake nini nukhungo total borok khorok busuk sanai tong singno kisa sadi tin nukhungo ko tabo ane sajuma ko rano boys kaya khono indo ang pura ane kanu ko sanai modin samane ko anu jole sakana mumane jole sakana songoi tongo ma nungla hamno thanga ma chumoro nai nei o maya no bage de boba ano odino asung ma kai injol kai saka ko abaya ble boys ko portong bro buyang pora khata kolam langriu je samai o cheran mung tong baba tong kamun aro te kuluk thinai sada asromne san ang bonon jo tang hel khai bai ni masang phaya de jo tunang sung bai phaya ka phaya khata ang bandil koyam buyung tamane phaya ka tawanandi aro je mane pai mane ongko phal mane payang
Chero ka bai sa la bo. Nong nogo tabuk khorok busuk sanai tong. Tabuk songora 5 jon. 5 jon. Nini ne trajak soho. Engkai cerai khorok sa kuli bisa tongona. Abo soho. Engkai obongkha borong bonang sar Sopon Debroma bai kok salaimani. Phaidike jeng tabuk jeni borong bonang madam Sopon sarni logi song bellekheno kha kaham jeng bobai kok salainen bagai saitok lainai. Engkai tabuk je bo chakri thangyani tongmani miya to thangka a thangmano tui nini bukhao bobu ka hai ma tongkha sagra dikisa. Miya to bo thangkai ka bukhaba kaham nang khata hamja khangbo. Engkai bo chakri khai tongpro maso beton busurok manmani. Bagi jage khai tongpro to 17-18,000 manmani. 17-18,000. Engkai bo agi last je bo chakri thangyang mani bo jagani simi bo thangyang mani. Bagi soilang ta transpari hojaka phron simiara thangai mas kaisa kainok tong khana jong ka tongai khalaikara bara tongai ka bara ni bara robo mas phagan ka barang sanan ka jingyang beton mai sanok bara rori maya goi lasi yang phagata bara rori maya hingkai ba. Nora afro je 17-18,000 beton manma bai koda kuluk lai. Afro to kun mo ta kuluk te kuluyata hakalen tonglai ta. Engkai a jorano nok bara rnai rok norong no sanka mas pungya sanino norok rimai yangi ma phaikya. Lasi i te thanglai le ta nok bara siri maya hingkai ba. Acha. Bono buikebo kisa chuagrok nengkara khni mano nengli bahima tong thik dabo. Abo khai to baksa to kong khan 110 ta na 100 ta ba nungai bo to sanai bo. Nungman tahan kisa misa rong nung terong manggela hiya nungbo. Hai ba nung kok ba nungai khai ba nungbo bising te tabo. Tabuk to join rekhangkai tabuk to beton man sinai do 17 phano 18 phano jespan mankha abo bai nong songsa kura kulungno. Kulugan hai bo ma to. Tabule nogo tongba bara na nanglak. Acha. No nukhungo jesere rok tongmani tabuk khorok busuk pori uitong. Pori naga ta khorok sa phanji kuri kha. Khorok chapano krai sumati kha bo ma pori le thanglia bo bo class jora porikha bo class 5 ni phasang thaga siksa o sadu tilani transpari je khafrun sime ma thanglia Hingke khajani marte kijing songnaro kaham kena nugoi tai bujui namang khana sini takhok real hero Sopon Debroma tam hane kok saka bo hana haite isa bini sakriwo hai ko bini office join rioi kha hanai hingke khajani marte kijing song video tirin boy amsugno hana hingale phendar bai next video